unwaith eto I lolfa fi. Gobeithio bod chi'n barod am y sesiwn. A na gyd sydd angen yna chi yw mop neu brwsh neu unrhyw fath o bolyn. Iawn, reit, ni'n mynd I ddechrau wrth gweithio ar y coes yna. Fi eisiau nôl bod chi'n gallu gweld fi. A be fi moyn chi'n neud yw dal y polyn gyda un llaw. Cofiwch cadw'r cefn yn syth, bol yn dyn. Iawn, a fi moyn I chi camu mlaen a nôl. Iawn, mlaen a nôl gan defnyddio'r polyn I gadw chi'n hyderus yr holl amser ac yn saff wrth gwrs. Nawr mae lan I chi pwy mor isel chi'n dod i'ch pen-glin i'r llawr. Wrth gwrs, fwyaf is chi'n mynd yr anodda mae e. Felly mae lan I chi be chi'n gyffyrddus yn wneud. Dyna ni 10 ar un ochr a 10 ar yr ochr arall. Iawn, chi'n barod? Bant â ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, cadwch y cefn yn syth, 9, a 10. Da iawn chi. Mae yna dueddiad I bwyso ymlaen, cadwch y corff yna yn syth yr holl amser. Newn ni wneud yr ochr arall nawr. Bant â ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, a 10. Da iawn, ond da iawn i'r coesau yna. Reit, I gadw yn ystwyth, be ni'n mynd I wneud nesaf yw dal y polyn un ochr a'r llall, dros y pen, coesau tymed bach ar led, pengliniau'n soft, y bol yn dyn, y cefn yn syth. Be fi moyn chi'n neud yw jyst plygu I un ochr a nôl i'r canol. Un ochr a nôl i'r canol. Gan wneud yn siŵr bod chi'n cadw'r corff yna yn syth, pidwch â plygu eisiau ymlaen neu eisiau nôl. Iawn, newn ni 10 I un ochr, sain bach a 10 i'r ochr arall. Bant â ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, a 10 i'r canol, yr ochr arall. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, a 10. Hwna'n dda iawn I gadw'r cefn yn ystwyth. Nawr y sgwyddau. Yr un peth eto, dal yr polyn, un pen a'r llall, dros y pen, tu ôl y gwddwg, nôl lan, a'r un machder a'ch sgwyddau. Iawn, so dechrau fyna, dros y pen, tu ôl y gwddwg, lan a nôl lawr. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, a 10. Da iawn chi. Mae'n edrych yn syml I gywe, ond mae'n eitha anodd, ond mae'n effeithiol iawn. Felly daliwch ati I ymarfer corff a welwch chi eto cyn bo hir.